Bienvenue dans cette quatrième partie. Donc toujours, on se connecte à notre administration. Ensuite, Apparence, Theme Options, General Settings. Et ici, on a la possibilité de choisir notre logo. Donc il fait 221 pixels de largeur et 84 pixels de hauteur. Si vous avez un logo avec ces dimensions, vous l'uploadez. Si vous ne l'avez pas, on va le créer. Toujours, on va se diriger vers pixlr.com, Open Pixlr Editor, créer une nouvelle page, 221 par 84, et le fond, on a envie qu'il soit transparent. C'est-à-dire, une fois qu'on aura enregistré l'image, on n'a pas envie d'avoir un fond blanc. Et on clique sur OK. Comme ceci. On va cliquer sur A et on va mettre du texte. On va dire vacances par exemple. On peut choisir donc la police, une plutôt simple, la taille, et on peut modifier la couleur. Vous choisissez la couleur qui vous convient, on clique sur OK. Et moi ce que je vais faire, je vais importer une image que j'ai déjà téléchargée de Google Images. On va aller vers calque, ensuite ouvrir l'image en tant que calque, et je vais aller chercher ma petite image. Donc choisissez un PNG avec un fond transparent, et on va aller vers éditer, transformation libre, shift enfoncé, et on va rétrécir notre petit oiseau. Sous Photoshop, le raccourci c'est CTRL T. Fichier, enregistrer, et vous enregistrez votre logo. Après l'avoir enregistré, on va aller vers notre administration, et ici, vous allez uploader votre logo. Donc vous aurez compris le principe. Appliquez-vous avec votre logo. C'est généralement des petits détails qui font la différence de votre site. Donc moi, j'en ai déjà un. Il se nomme logo.png. Et si on actualise le site, on a notre logo qui apparaît. Donc c'est tout pour cette quatrième partie. On se donne rendez-vous dans la cinquième. Bienvenue dans cette cinquième partie. Dans cette partie, je vais vous montrer comment modifier la couleur de fond du menu. On voit elle est grise.